Yaꞈ puiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu aˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 29 maˬ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 29. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yoˇhanˬ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ geh lo laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ. Miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui yonˍ a leh g'a te tuˬ ve awˬ lawn, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve aꞈ hk'e le. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ leh hkanˍ yuˬ a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hpui maˬ ehˉ teˇ hkeh leh haw ma peuˬ lonˉ teˇ hkeh, hpui maˬ k'oꞈ ehˉ teˇ hkeh leh haw lonˉ teˇ hkeh, teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. Awˬ ma, awˬ ma k'oˆ ve pa taw leh awˬ maˇ maw maw gaˬ leh, awˬ shawˍ ca leh g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ awˬ yehˇ g'a hu shiˍ-oˬ. Chi pa taw leh, neˬ maˇ awˬ yehˇ hu le, maˇ maw maw k'o leh awˬ yehˇ pawehˇ yoˬ k'oˆ daꞈ ve. Hk'e te leh, shehˆ ha pa awˇ ha pa gaˬ leh hpui maˬ k'oꞈ ehˉ chi awˬ yehˇ paw laˇ ve ceˇ, ngaˇ hkeh hkawꞈ hkeh. Yaꞈ hk'aˇ haw ma peuˬ lonˉ chi hk'e te chehˇ maw sheˍ, maˇ paw sheˍ, hk'e te chehˇ maˇ k'oˆ naˉ. Awˬ yehˇ chi teˇ moˍ k'awꞈ uiˍ leh hk'awꞈ nawˉ awˇ ha pa hk'e k'awꞈ gaˬ htaˇ teˇ pawˆ, hpui maˬ chi awˬ yehˇ k'awꞈ hu leh teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve ceˇ. Chi hk'e te leh awˇ pawˆ hk'e, a yaꞈ hk'e nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ yehˇ awˇ pawˆ hk'e paw peuˬ a leh awˬ yehˇ chi awˬ 10 hkeh hpaˆ k'ai-oˬ naˉ. Awˬ chawˇ haw ma peuˬ lonˉ k'oˆ piˇ ve, awˬ chawˇ haw ma peuˬ lonˉ, nawˬ chi awˬ yehˇ hu a ve maˇ heˆ hkawˇ, ngaˬ awˇ pawˆ paw gaˬ awˬ yehˇ kaꞈ 20 hkeh hpaˆ-oˬ, nawˬ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ paw sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ. Awˬ ma peuˬ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, awˬ chawˇ hpui ma-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve haw hk'eun, nawˬ hk'e le chi hk'e meh haw lonˉ, haw lonˉ hpehꞈ pa taw g'a hu kaꞈ lehˬ nyiˇ hk'awꞈ gu ve yoˬ yehˇ. G'a paw k'o paw ce la kaꞈ nawˬ hk'e le nyiˇ k'oˆ k'oˆ lehˬ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ haw paˍ lonˉ paw tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw hpui maˬ peuˬ ehˉ leh haw ma peuˬ tawˇ yaw daꞈ ve naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon naiˇ jaˇ, hteuˇ jaˇ, haꞈ maˇ te la puiˉ, haꞈ maˇ ga la puiˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi ve shehˆ yanˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ, kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a te laˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve kaꞈ hpui yehˇ hk'e le piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Haw lonˉ hk'e le maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ oˇ ve chi g'a tuˬ a ciˉ g'a law ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ tuˬ le k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon te htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ Uˇraˆ ve lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ tcuh ve, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ awˬ co-e peuˬ a leh Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ Yoˇsehꞈ awˬ co-e gaˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi, Yaˍkoˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ suhˍ chi g'aˇ htaꞈ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve hk'a ca hpu jehˇ tcuh ve, oˇ kaˬ lo 530 hk'awꞈ hpaˇ g'a chehˇ ve, 530 hk'awꞈ hpaˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ tawˆ e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ chi, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ teˇ maˬ biˇ la tuˬ k'oˆ chi awˬ yanˇ 400 hk'awꞈ leh 500 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo maw ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi g'a mawˬ ve. K'o chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ a tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ te a ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha te a ve leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˆ e tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, anˇ tuˬ hk'a peuˬ ngaˬ hui k'oˆ g'a laˇ. Anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve naˉ, iˉ kaˆ awˬ suhˍ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aw ve shaˆ teˇ hpaˍ suh peuˬ ve, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve, puiˉ teˇ hpaˍ peh jaˇ la ve, paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve k'o, a ngeu teˇ hpaˍ ce la ve, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ chi ceuˬ cawˬ ve, teˇ chi peuˬ teˇ ceuˬ te leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh eˍ daꞈ kaꞈ, maˇ tawˆ e tcuh, maˇ tawˆ e tcuh leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha teˇ maˬ gu chi awˬ htoꞈ ma le Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shawˉ peuˬ aˉ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ yehˬ le le, teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ dawˆ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ shaˍ htaꞈ caˆ. Hkaoˍmonˇ k'o, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ teˇ caˆ. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ k'o, nawˬ hui teˇ yehˬ le le yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ shehˍ. Shehˍ k'aw hkui gaˬ k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ nawˬ hui ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ hpanˍ k'ai tcuh laˇ tuˬ ve, awˬ suhˍ maˇ shehˍ laˇ ve teˇ yehˬ le le ve yaˇ uiˍ g'a taˍ leh ceˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ, awˉ lawˉ peu paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ suh tuˬ ve jawˇmawˇ hawˉ yehˬ te leh mawˇ haˍ g'awˇ yaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi ma Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ chi teˇ pawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw teˇ yehˬ le yawˬ ehˉ teˇ hkeh teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ leh awˬ shaˍ caˆ. Peuˬ k'o awˬ suhˍ htaꞈ yehˬ miˉ teˇ maˬ le le htaꞈ shehˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yehˬ miˉ hk'oˆ awˬ suhˍ maˇ shehˆ ve teˇ yehˬ lehˬ, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ-a htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ g'a ponˬ-e ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, htoꞈ ma te leh teˇ yehˬ le le kaꞈ nyi maˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ vaꞈ dawˆ ve hk'e yoˬ kaꞈ, yawˬ ehˉ dawˆ ve, dawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ k'o awˬ pa k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ naˉ, lawˇ pfuhˍ lawˇ pfuhˍ nawˬ yawˬ ehˉ dawˇ leh yehˬ miˉ hk'oˆ awˬ suhˍ hk'a leh shehˍ laˇ, hk'a leh nyi sheˍ, hk'a leh maˇ nawˇ naˍ maˇ sheˍ-oˬ. Awˬ miˇ ma k'o awˬ pa oˇ hk'e k'oˆ tuˬ naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ pa k'o teˇ yehˬ k'o yehˬ miˉ hk'oˆ awˬ suhˍ shehˍ peuˬ mehˍ, nawˬ maˇ te sheˍ laˇ. Maˇ heˆ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ g'a suh ve ceˇ mehˍ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ pa k'o ngaˬ te-a ve nawˬ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ te ve nawˬ taˇ dawˇ haˍ, dawˇ peu-a nyi oˇ hk'e k'oˆ tuˬ naˉ, awˬ lawn k'o dawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ te maˇ yonˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ chehˇ maˇ yonˍ teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ suhˍ hk'a leh yehˬ miˉ hk'oˆ shehˍ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ hpanˍ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˇ-e chi hpuiˇ teˇ hkeh g'a maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ aꞈ taˍ leh a maꞈ lonˉ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ hk'oˆ awˬ suhˍ maˇ shehˆ ve yehˬ teˇ yehˬ le ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ peu paw la ve awˬ pa hk'a peu-eˬ chi awˬ suh peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te suh peu-eˬ leh, mvuhˇ shawˉ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ kuˬ hawˬ laˇ-oˬ. Moˉseˍ, Moˉseˍ, ha laˬ, ha laˬ. Nawˬ hui teˇ hkeh kaꞈ chaw taˇ chehˇ chehˇ lo haˉ k'oˆ-e lo, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ haˉ k'ai lo, nawˬ chaw shiˍ leh k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ-e tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ nyiˇ laˬ g'a hpaˆ naˆ liꞈ hpu hk'aw teˇ hk'awꞈ shehˆ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ paˍ lo, awˬ hk'aˇ paˍ hk'awꞈ shehˆ g'aˇ k'o yaˇ miˇ ma leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ shawˍ k'o teˇ nyiˇ laˬ k'ai tuˬ naˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ moˍ lonˉ deuˬ shiˍ daꞈ leh tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve aꞈ nyi htaˇ, chaw hk'aw lo tawˆ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon te ve chaw a shu le anˇ tuˬ ve maˇ heˆ law. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ ngawˉ-a ve teˇ yehˬ le le yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ suh leh, awˬ suhˍ ngawˉ-a ve yehˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ suh ve hk'aw lo g'a tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ pa taw, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˆ ve a te leh ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ponˬ ve hpehˇ ve pawehˇ k'oˆ leh te laˬ ve. K'o yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ la te ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yoˇhanˬ htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le. Miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ponˬ-e tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ suh leh awˬ suhˍ shehˆ taˉ ve a te leh ponˬ-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh teˇ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi yaꞈ nyi taˇ vaˇ htaˇ yaw cawˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ htaˇ yaw tuˬ ve hk'a lehˬ gu-a ve dawˇ ve pa taw, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ yaw naˉ yaꞈ puiˉ bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo lehˬ bon yehˬ lo k'ai ve chaw ceh tiˉ k'ai ve k'o lehˬ, yaꞈ puiˉ lehˬ yaˇ miˇ ma leh yaˇ ehˉ ceh tiˉ k'ai tuˬ ve chaw mawˇ a mawˬ. Ngaˬ hui hpaˇ yaˬ lo chehˇ ve chaw mawˇ hk'a paˍ maˇ oˬ ve kaꞈ, siˍ iˉ bon lawˬ a na law, maˇ heˆ laˇ. Yaˇ nehˬ siˍ iˉ coˇ caˇ ve bon lawˬ ve te maˇ na law, maˇ na ve pa taw maˇ laˬ ve heˆ. Maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ laˬ ve g'a mawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ a yeˆ uiˍ jaˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te ve htaꞈ g'a ponˬ tawˆ-e tuˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ awˇ leh sheh k'ai chehˇ ve, Moˉseˍ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a na chehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a yeˆ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ sheˆ ve aꞈ pa taw leh, shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve, venˇbaˆ g'a ponˬ ve chi cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ peuˬ ve k'o, Yaˇ hpu teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Awˬ ceˬ te ve htaꞈ g'a ponˬ tawˆ e ve k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shehˍ ve yehˬ teˇ yehˬ le le, yaˇ paˍ uiˍ ceˇ ve ceˇ uiˍ teˇ hpaˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ suh. Maˇ suh ve pa taw g'a ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ suh ve, awˬ kawˍ awˬ nu aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'a dawˇ haˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o dawˇ nyi nyi. Leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suh laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ mawˬ-ehˍ, ca dawˇ maˇ leuˇ leuˇ-ehˍ hk'a gaˬ k'ai ve. K'o Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ hk'a dehꞈ shehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ hpehꞈ la ve, Eˇjiˇtuꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, a shu luˬ e tuˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ luˬ a laˇ ve ngaˬ hui awˬ pa e htawnˍ ma shuˍ le k'o, suhˉ ve aꞈ chehˇ baˬ laˇ ve hk'e k'awꞈ tawˆ la maˇ g'a, k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun chaw hk'eun caˆ tawˆ chiˇ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ hk'eun htaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ caˉ yuˬ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ g'a k'o, yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve chi awˬ pa ve awˬ g'aˇ, awˬ pa ve laꞈ g'awˇ, awˬ pa ve awˬ shinˉ nyiˇ pun htaꞈ yawˇ g'a keunˍ ve, jawˇmawˇ k'o jawˇmawˇ te tuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ chi a maꞈ lonˉ k'o a maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. K'o chi hk'e le a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw luˬ ve le. Dawˇ nyi nyi, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai puiˉ ve chi g'a shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ ponˬ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ te luˬ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. Chaw hkawˇ maˇ na, liꞈ bvuhˆ venˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ luˬ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ na, pehꞈ ve tcuhˇ ve hk'a suh k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, hpehꞈ la tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hpehꞈ la tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ bon lawˬ kaꞈ laˬ cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ kaꞈ laˬ cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ kaꞈ laˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ceh yaꞈ la ve G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh leh k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ yehˬ miˉ hk'oˆ yawˬ ehˉ awˬ suhˍ shehˍ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ laˇ. Lawˇ pfuhˍ nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ gaˬ la mehˍ. G'uiˬsha geh k'ai mehˍ, haˉ te mehˍ. G'a hiˉ nawˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hawˉ k'aˉ paˍ teˇ hpaˍ bawˬ ve yoˬ, hteuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na, G'uiˬsha ngaˬ pa-oˬ, haˉ te haˉ te k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˍ leh ponˬ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon teˇ maˬ yawˇ hui g'a k'ai ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 leh 36 hk'aw g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. 430 hk'awꞈ shu ceˬ g'a te pa taw awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw, hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ yuˬ k'ai ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw haˍ behˍ k'oˆ loˬ naˉ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ suh leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ haˉ tawˆ-e loˬ. Nawˬ hui k'ai gaˇ hk'e nawˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ pui tuˬ ve nawˬ hui haˉ tawˆ-e loˬ k'oˆ leh a hkaw-anˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a ve nyi ma htaꞈ gu piˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh oˇ ve teˇ shawˉ gaˬ k'o, nawˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve aˉ hk'aw k'ai leh haˉ ca lawˬ, heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve hk'e le. Tawˆ-e te ve teˇ shawˉ htaˇ jawˇmawˇ tawˆ-e loˬ k'oˆ ve a hkaw-anˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve chi Eˇjiˇtuꞈ chaw geh k'ai leh ca lawˬ-e ve, veuꞈ k'a teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ, shi teˇ hpaˍ, hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 35 leh 36 hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na leh le, shu ciˍ te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ chi mvuh bon awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hpu teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ a ve chi awˬ, tawˆ e ve teˇ shawˉ teˇ hkui mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ yawˇ hui hk'a hui gaˇ ve veuꞈ k'a teˇ hpaˍ, hk'a hui gaˇ ve hpu teˇ hpaˍ, shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ lawˬ g'a leh, ha lehˬ ha k'a te tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a e laˇ le k'oˆ k'o, Siˉnaꞈ hk'aw hawˉ lo Moˉseˍ 40 nyi 40 haˉ G'uiˬsha geh k'ai naꞈ oˇ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ maˇ yaꞈ la mawˬ k'oˆ leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ te ve k'oˆ ve, Ngaˬ hui shi nuˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ te a ve, nawˬ hui shi haˉ yuˬ e laˇ k'oˆ ve, shi teˇ hpaˍ yuˬ e laˇ leh, keu lawˬ a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ lonˉ te ve ceˇ. Shi nuˇ shaˉ hoꞈ lonˉ te kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ chi maˇ peuˬ sheˍ. Hk'aˬ ma ma g'a ve hehˉ dawˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lawˬ e laˇ ve, hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ g'a te aˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a hk'awehꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ e teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ paˇ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ kaꞈ bon maˍ taˇ-oˬ ve yoˬ le. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, paw sha ve, uiˍ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ liꞈ henˇ g'a ve, liꞈ shiˍ la ve, cuˇ yiˍ cawˬ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, cawˬ lawꞈ ve, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha k'oˆ htaꞈ maˇ na k'oˆ lehˬ, maˇ g'a-o ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve haˉ ca lawˬ-e, Eˇjiˇtuꞈ chaw geh haˉ ca lawˬ-e k'oˆ leh, maˇ lawˬ-e ve chaw lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, lawˬ-e k'oˆ leh lawˬ ve chaw lehˬ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve, piˇ laˇ-oˬ ve, maˇ g'a sheˍ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a lehˬ na tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw geh lo g'a ponˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve hk'aw ha lehˬ a k'a zaˇ shaˆ g'a ponˬ tawˆ la ve, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ g'a hpuˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Eˇjiˇtuꞈ chaw dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hpu shi kaꞈ hk'a biˇ yuˬ leh, liꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ lawꞈ ve, maˇ dawˇ maˇ haˍ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hkanˍ suh ve pa taw ngaˬ hui naˬ ve teˇ hpaˍ na-e la ve yoˬ. Chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ hk'a jaˇ ve, naˬ hk'e goˬ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw maˇ dawˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le? G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ chehˇ laˇ? Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh naˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ gu kaꞈ maˇ na-e. Naˆ tsuhˇ gu kaꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le? Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ k'o, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw laˬ laˇ k'o, ngaˬ hui laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, sha gaˇ k'o, heh teˇ peˆ, haꞈ gaˇ k'o, naˬ teˇ mawˇ k'o, sha gaˇ heh teˇ peˆ k'o, yawˇ hui oˇ htaˇ k'o yaˇ fiˍ miˬ teˇ ve k'oˆ naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ ve hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ naˉ. Yaˇ fiˍ teˇ peˆ, yaˇ fiˍ miˬ teˇ peˆ te k'o hpehꞈ sha jaˇ. Haꞈ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ k'o chaw yaˇ naˬ laˇ k'o hk'a leh, naˆ tsuhˇ gu ve ceh tiˉ peuˬ ve, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ gu peuˬ ve, caˇ cawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ gu peuˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon chi a shu piˇ laˇ g'a ve le? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo maˇ peuˬ cawˇ cawehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a peu-eˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ dawˇ maˇ haꞈ ha lehˬ ha k'a, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ k'u li chiˇ li zuhˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tawˆ-e ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hk'e le tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ zuhˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ pyawˬ chehˇ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ gaˇ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a shehˍ g'a te tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ yehˬ le le yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ htaꞈ dawˇ leh awˬ suhˍ te leh yehˬ miˉ hk'oˆ hk'a dehꞈ shehˍ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ hui maˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ, shu ceˬ te kuiˬ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, hpu shi paw sha ve hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a dehꞈ yonˍ leh, yawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, yehˬ k'a kaꞈ g'a dawˇ sha tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve, te laˇ-oˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Chi ve htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca cawˬ ve pa taw, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ nyi chehˇ-a veuˬ. Nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, hk'a dehꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ k'awꞈ caˇ leh teꞈ k'ai veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, piˇ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ. Maˇ shiˍ ve chaw k'o ngaˉ k'o k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve chaw k'o hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ ve hk'e le, oˇ awˬ hk'aw lo awˬ bawˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ duˇ caˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le, paw sha ve, hpehꞈ sha ve leh ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ puiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.